Tapu mo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu atu foki ki he haʻa tauhi fonua. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau Samson Lolo, kae ʻumaʻā faifekau Tonga Lomu, kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu he talamalu e fonua mo e lotu. Ka mau ʻatā ke fakakakato mo fakahoko atu ʻa e kole lēsoni ʻo e efiafi ko eni. ʻI muʻa pē ke tau hoko atu, tuku pē muʻa ke tau kamata pē ha lotu, ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo maluʻi mo tataki kitautolu he ako lēsoni ʻoku fai. Ka ʻoku ou fakaafeʻi pē heni ʻa Faifekau Tonga Lomu, ke ne kātaki ʻo kamata haʻatau lotu. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e tāpuaki pē kiate kimautolu hono kotoa. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele hifo ʻo kau ʻiate kimautolu, pea mo e fevahevaheʻaki te mau fai. Tataki pē kae tuku pē ke mau muimui pē. Pea ʻi heʻene pehē, ke mau ikuna ako folofola ʻo e ʻaho ko eni. Molemole mau tōnounou, mau kole eni ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Tau hoko atu leva kitautolu ki he lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ʻa ia ko e lēsoni ono ia. Ko e ʻulu mo e kaveinga ʻo e lēsoni uike ni, fou ʻi he Tahi Kulokula. Fou ʻi he Tahi Kulokula. Pea hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa mo lave mai ki ai ʻanenai ʻa e ongo faifekau. ʻA ia ko ʻetau haʻu eni pea mei ʻIsipite, ko e kamata eni ke tau mavahe mai mei ʻIsipite. Pea kuo pau ke fou mai e fānau ʻIsileli he Tahi Kulokula pea ko e tau muimui mai pē ʻetau lēsoni, hoko lelei mai pē ʻetau lēsoni mei he meʻa ko ē naʻa mo talanoa ki ai, mei he malaʻia fakaʻosi, ʻo aʻu mai eni ke nau aʻu mai ki he Tahi Kulokula. Pea ko e lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ʻoku talanoa ai ki he fou ʻi he Tahi Kulokula. Tau veesi lauloto ʻoku hā he tohi ko ia ʻEkisotosi, vahe 14, pea mo e veesi 13 mo e 14, pea te u lau atu ia. Pea pehē ʻe Mōsese ki he kakai, ʻOua te mou manavahē, tuʻu fakalongolongo pē, ʻo mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova, ʻa ia te ne fakahā kiate kimoutolu he ʻaho ni, he ko e kakai ʻIsipite kuo mou mamata ki ai he ʻaho ni, ʻe ʻikai te mou toe mamata ki ai ʻo lauikuonga. ʻE tau ʻa Sihova maʻamoutolu, pea te mou fakalongo pē. Ko e veesi lauloto eni, pe ko e veesi tefito eni ʻetau lēsoni, pea heʻikai ke u toe fuʻu lave au ki ai, koeʻuhi te mo toki vahevahe muʻa ki ai ʻanai ʻi he lolotonga ʻetau lēsoni. Ka ko ʻEkisotosi, ko e talanoa eni hono fakatauʻatāinaʻi ko ia ʻa e fānau ʻIsileli pea mei ʻIsipite. Ko e talanoa ko ʻEkisotosi, ko e talanoa fakaofo taha eni ʻo e aʻusia ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e talanoa fakaofo taha eni ʻo e aʻusia ʻa e kakai ʻa e ʻOtua mo ʻenau nāunauʻia ʻi he Fuakava Motuʻa. Koeʻuhi ko e founga fakaʻotua ʻa e ʻOtua ʻi heʻene hanga ko ia ʻo ikunaʻi ʻa e ngaahi fili, ʻa e ngaahi fili ko ia ʻa e kakai Hepelū. ʻA ia naʻa ne hanga ʻo fakahaofi fānau ʻIsileli, maluʻi, pea mo tataki kinautolu. Ka ko e meʻa mahuʻinga, naʻa ne fakahoko ʻa e ngaahi ngāue ko eni ha taimi naʻe ʻosi kamata ke mole ʻamanaki ia. Ha ngaahi taimi, naʻe hangē kuo fakapoʻupoʻuli pea ʻikai toe ʻi ai ha fakakaukau ia ki he malava. Taimi naʻa nau ʻIsipite ai, ʻikai ke nau toe fakakaukau nautolu ia te nau toe mavahe mei ʻIsipite. Pea ʻi he kamata ko eni ke tau talanoa he lēsoni uike ni, naʻe ʻi ai e ngaahi taimi ia naʻa nau fakakaukau te nau mate. Ka ʻi he taimi ko ē naʻa nau aʻu ki he ngaahi tuʻunga ko eni, ʻi he ngaahi founga fakaʻotua pē ʻa e ʻOtua, naʻe malava ai ʻa e taʻemalava. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ʻamanaki kiate kinautolu ʻoku ʻikai ha ʻamanaki. ʻE ongo faifekau, tau fakafetaʻi, he ko e founga fakaʻotua, ʻa eni naʻe malava ai ʻa e taʻemalava, ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni kiate kitautolu. ʻOku aʻu mai pē ʻa e founga fakaʻotua ko ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. He naʻe faingofua, ʻoku toe faingofua ange kiate kitautolu ki he ʻaho ni. He kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fili ʻa e Lami taʻehamele. Pea ko e Lami ko ia kuo ʻosi fai hono feilaulauʻi ʻi he kolosi ʻi Kalivale. Pea ko e taʻataʻa ko ē naʻe tafe ai, ʻoku tau moʻui ai. Pea ko e taʻataʻa ko ia, ʻoku malava ia taʻemalava he ʻaho ni. Pea ko e fakaafe ko eni ʻoku tatau pē ki ha taha pē. Ha taha kuo mole ʻamanaki. ʻE ongo faifekau, te u ngata pē kiʻi fakakaukau e talateuhe, kae tuku muʻa ke mou toki hanga ʻo fakakakato ʻetau lēsoni, ʻi he hoko atu e ako ʻetau lēsoni ʻi he uike ni. ʻA ia ʻoku ou loto ke tau hiki atu muʻa ʻetau lēsoni ki he ʻaho Sanitei, pea ko e ʻulu pe ko e kaveinga ko ia e lēsoni ʻaho Sanitei, ʻalu, pea lotu ki he ʻEiki. ʻAlu, pea lotu ki he ʻEiki. Faifekau Tonga Lomu, kātaki muʻa ka ke kiʻi talanoa mai ange ki he kole ʻa Felo ʻi heʻene tukuange ko ia e fānau ʻa ʻIsileli ke nau ʻalu. Pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, tataki lelei ʻa kitautolu ʻi he lēsoni ko ia e uike ko eni. Ka ʻikai foki, kapau he ʻikai ke tau, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻikai ke tau hanga, ke tau mahinoʻi ko eni e talanoa ko eni ʻEkisotosi pea mo e talanoa ko eni Fuakava Motuʻa. He ʻikai ke fuʻu lava ke mahino pe mahuʻinga mālie kiate kitautolu ia ʻa e ngaahi ouau ko eni ko ia ʻi he laka atu pe ko e ngaahi ouau ko eni ko ia ʻi he hāʻele mai ko ia ʻa Kalaisi mo e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻoku hoko ko eni. Kapau he ʻikai ke tau ʻilo e ngaahi tuʻunga ko eni naʻe ʻi ai ʻa kitautolu ʻi he taimi ko eni ko ia ʻo ʻEkisotosi. ʻI he vahe 12, pea mo hono veesi 31 ki he 36, te u kiʻi talanoa atu ai he kole ko eni ʻa Felo ko eni. Ka te u talanoa pē eni he veesi 31. Pea ʻoku fakalea, pea naʻe fekau ʻe ia ʻi he poʻuli ke haʻu ʻa Mōsese mo ʻĒlone, ʻo ne pehē, Tuʻu hake pea mou ʻalu atu mei hoku kakai, ʻa kimoua pea mo e fānau ʻa ʻIsileli, pea mou ʻalu ʻo tauhi ʻa Sihova ʻo hangē ko homou lea. Te ke toki lau ʻe koe ai pea mei he veesi 32 ki he 36, ʻa e hoko atu ko ia e talanoa. Hili ʻene mate ko ia e foha ko ia ʻa Felo. ʻA ia ko e haʻu eni ko ia ʻa e malaʻia fakaʻosi eni. Pea hanga he malaʻia fakaʻosi, ʻo ne hanga ʻo fakavaivaiʻi e loto ko ia ʻa Felo ko ia, pe ko e loto ko ia naʻe fefeka. Manatuʻi naʻe ʻosi ʻi ai e faingamālie ia, ke hanga ai ʻe Felo ia ʻo tukuange ke ne fai e lea ko eni kimuʻa mahalo pē ʻi he malaʻia hono ʻuluaki ki he hiva. Ka ko e hā e ʻuhinga naʻe tali ai pē ke toki hoko kiate ia ʻa e tuʻunga ko eni ko ia e malaʻia fakaʻosi pea ne toki fai ai e tali ko eni, pea ne toki fai ai e lea ko eni. Mahalo pē naʻe pehē pē ʻe ʻĒlone pea mo Mōsese. Siʻi ʻosi ko ia ʻa e malaʻia hono valu, mahalo pē naʻe pehē ʻe ʻĒlone pea mo Mōsese. Masiʻi. Mahalo pē te ne tukuange kitaua. Aʻu ko ia ko ē ki he malaʻia hono hiva, ʻikai pē foki kei fakafefeka pē loto ko ia ʻa Felo. Ui pē kei fakafefeka pē. Mahalo pē naʻe nofo ko ia ʻa ʻĒlone pea mo Mōsese he efiafi ko ia. Pea mo na fanongo ko ē ki he toe ui ko ia ʻa Felo. Toe ui atu ʻa Felo ko ē ke na pehē, ʻoiauē. Ko e fuʻu tama eni ʻoku kei fai pē loto fefeka. ʻOhovale naua heʻene ui atu kinaua pea mo hono haʻu pea talaange kiate kinaua, Mo ʻalu mei hoku kakai. Mo ʻalu mei hoku kakai. Mahalo pē naʻa na toe tuʻu pea na pehē, ʻŌ, siʻi, mahalo ko ʻene ʻuhinga ke ʻalu kae tuku pē hono kakai. Ka naʻa na fakaofo kiate kinaua, ʻa e pehē atu ko ia ʻa Felo, Mo ʻalu mei hoku kakai. Kātoa, mo e fānau ʻo ʻIsileli, mou fakamāʻopoʻopo mo e fānau. Pau pē naʻa na ofo, pea mou ʻalu ʻo tauhi ʻa Sihova, hangē ko homou lea. Pea ne toe pehē atu, ʻIkai ke ngata pē ai. ʻE ke ʻilo homou ngaahi fanga sipi ko ia heni mo e ngaahi fanga monumanu, kātoa, kātoa eni. Fakamāʻopoʻopo kātoa ia pea mou ō pea mo ia. Pea tala mai, toe talaange, toe kole atu ko ia meʻa ʻa Felo, na fakaofo, na ʻohovale, ʻoiauē, tā ko eni kuo lava pē ʻo fakavaivai e loto ko ia naʻe fefeka. Pea toe pehē atu ʻe Felo, pea mou tāpuakiʻi mai mo au. ʻUhinga, he ko e ʻuhinga pē ʻene kei maʻu ko ia e mahu pea mo e tāpuaki ko eni ko ia ʻoku ne pehē ko ʻene koloa pea mo e paʻanga ʻoku tofanga mo ia, ko e ʻuhinga ko e kei ʻi ai e kakai ʻIsileli ke fai ko ia ʻa hono fakapōpulaʻi. Pea tala mai heni. Hoko atu ko ia meʻa, tala mai mahalo pē naʻe ʻi ai ha kau fakatuotuai, he veesi 33. Tuʻu hake kakai ʻIsipite pea nau pehē, Fakatoʻotoʻo, fakatoʻotoʻo. Mou fakatoʻotoʻo ka mou mavahe mei heni naʻa toe hoko mai ha malaʻia. Talamai naʻa ku fakavavevave pea faʻo e maau teʻeki ke lēvani, teʻeki ke toe tali ia ke ʻai ke tupu, talamai faʻo taʻelēvani pē. Talamai ko e hili eni e taʻu ʻe 400 ʻenau nofo pōpula ko eni pē. Taimi ni, ka ʻi ai eni ko ē ke nau foki, ke nau ʻalu, pea talamai nau toe kole mo e koula mo e meʻa, foaki kiate kinautolu e koula. Talamai nau ʻalu atu ko ē ki he kakai ʻIsipite, ʻo talaange kakai ʻIsipite, ʻIo, mai, mai, mai. ʻAve, ʻave, ko e koloa pē ke fai mo ʻave ka nau ʻalu. Ka ko e fehuʻi ko ia ko ē ʻoku ne hanga, ka ko e lēsoni ko eni ko ē ʻoku ne hanga talamai kiate kitautolu heni. Tau ʻilo kotoa pē talanoa. Hili ko ē meʻa naʻe toe taimi siʻi pē ʻoku toe fakafefeka pē loto ʻo Felo pea ne toe tuli mui pē kiate kinautolu. Talamai ko e liliu eni, ko e tautapa ko eni ko ē naʻe kole ko ia ko ē naʻe fai ko eni ʻe Felo. Naʻe ʻikai ke haʻu pē ia mei ha loto ko ha loto ʻo ha fakatomala. Ko e tautapa eni ia ʻo e foʻi. ʻA ia ʻoku kehekehe ʻo e tautapa ʻo e fakatomala, pea mo e kole ko ia ʻo e foʻi. ʻA ia ʻoku ne ongoʻi pē kuo foʻi he ʻikai ke ne toe malava ha meʻa. Pea ne fai ai eni. Ko hono palopalema eni. He naʻe fakataimi pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, ʻa ia ko e fakatomala fakataimi, ʻoku ʻikai ke kau ia he lau. Ko tautolu Kalisitiane, ko e lēsoni eni te tau lava ako pea mei ai. ʻI he taimi ʻe niʻihi ia, tautolu ia ʻoku tau ʻoho māfana, pe ʻoku tau fakatomala fakataimi pē. Mahalo pē ʻoku fakataimi pē, ko e ʻuhinga pē ʻetau fakatomala, ko e ʻuhinga he kuo tau foʻi ʻi he tuʻunga ko eni naʻe ʻi ai, pea ko e taimi pē ko eni ko ē ʻoku tau faingamālie ai, tau toe foki pē tautolu ki he tuʻunga naʻa tau ʻi ai. Pea mahalo pē ʻoku tau fakatomala, ko e ʻuhinga he tau saiʻia tautolu he kakai ko ia, pe ʻoku tau fakatomala, ko e ʻuhinga ko e faifekau ko ia ʻi he taimi pē ko ia ʻoku tau, ʻō, ʻoku saiʻia faifekau ko eni te u fakatomala. Pea ko ʻene ʻalu pē, ʻoku ʻikai ke u toe fakatomala au. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻa ia ko e ngaahi fakatomala, naʻe pehē fakatomala ko ia ʻa Felo. Naʻe fakatomala, ʻikai ke lava ʻe Felo ia ke ne fakatomala ko e ʻuhinga pē ko e ʻOtua. Ke ne fakatomala ko e ʻuhinga pē ko e tuʻunga ia naʻe totonu ke ʻi ai. He naʻe ʻoange hono faingamālie ke fakatomala. Ko e true surrender doesn't chase back what you have let go. Ko e tukulolo pe ko e fakatomala kakato, ʻoku ʻikai ke ke mavahe pē meʻa ko ia pea ke toe tuli mui ki hē. Ko e fakatomala kakato, you adapt, ko e hā pē meʻa ʻoku hoko, ʻoku ke kei remain the same pē ʻi he fakatomala ko ia ʻoku ke fai. Mahalo ko ia pē ʻEletā e kiʻi tānaki e konga ko eni e lēsoni. Mahalo. Mahalo, mahalo ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito hono tali mai e fehuʻi, ʻa e fiemaʻu ke ʻoua ʻe fakataimi e fakatomala, kae fiemaʻu ke fakatomala kakato e moʻui. Mahalo, pea hoko atu pē ʻetau fehuʻi, ʻi he ʻaho tatau pē kia Faifekau Samson Lolo. Faifekau, kātaki ke kiʻi talanoa mai ange ki he faikehekehe ʻo e fakatomala, koeʻuhi ko e nunuʻa naʻa te foua. Pea mo e fakatomala, koeʻuhi ko ʻete mahinoʻi ʻa e hala ʻete ngāue. Mālō. Mālō ʻaupito, pea ko ena naʻe lave mai ki ai e Faifekau, ka ʻoku ou fie ʻomi pē ha kiʻi tali ke fakafaikehekeheʻi ʻa e ongo fakatomala ko eni. ʻUhinga ko e nunuʻa, pea mo e fakatomala, ko e ʻuhinga ko ʻete mahinoʻi ʻa e hala ko ia ʻete ngāue, ē? ʻOku ou fie ʻomai heni e fakatātā ko eni. Ko e fakatātā ʻuluaki pē naʻe lave mai ki ai e Faifekau. ʻA e fakatomala ko eni ko ē ʻa Felo, ko e fakatomala ia ʻi he nunuʻa pē. ʻA ia te u pehē ʻoku ui ia ko e false repentance, ē? ʻA ia ko Felo ia. Te tau pehē pē mo Siutasi. Ko e fakatomala ko ē taha, e fakatomala ko ē ʻa Tēvita, ʻa he Saame 51. Ka ʻoku ou ʻomai eni e fakakaukau ko eni, he ko e fakatomala moʻoni, ko e foʻi haʻu pē mei he foʻi kelesi pē ia ko ē ʻa e ʻOtua. Ē? Ko e foʻi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ne ʻomai ʻene ʻaloʻofa. Ko e tohi ko ē ʻa 2 Kolinitō vahe 7 veesi 10, kapau te ke toki lau, ka tuku pē ke u lau atu. He ko e mamahi ʻoku taau mo e ʻOtua ʻoku ne langaki ʻa e fakatomala ki he fakamoʻui. ʻE ʻikai toe fakatomala ai. Ka ko e mamahi fakamaama ʻoku ne langaki ʻa e mate. ʻOku hanga ʻe Paula ʻo fakafaikehekeheʻi e mamahi ʻoku fakaʻotua, ʻa ia ʻoku iku ia ki he fakatomala. Pea mo e mamahi ʻa māmani, ʻa ia ʻoku iku ia ki he mate. Ko e loto mamahi pe ko e fakatomala fakamāmani, ko e fakatomala ʻi hono maʻu pē ʻi he mamahi ʻo e ngaahi nunuʻa. Ko e loto mamahi pe ko e fakatomala fakaʻotua, ʻoku ne tagilaulauʻi ʻa e angahala ʻiate ia pē, he ʻoku ne fakamamahiʻi ʻa e loto ʻo e ʻOtua. Ē? ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻasi mai ko ē heʻetau lēsoni ʻoku tau ako ko ē he uike ni, ko e fakatomala ʻoku ʻikai ko e foʻi ʻulungaanga pē, ka ko ʻene fekaukauʻaki ʻaʻana. Sai, ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ko e fakatomala moʻoni eni ia? ʻA ia ko ē ʻa Felo. Manatuʻi ko e fakatomala pē ʻa Felo ko e ʻuhinga ko e nunuʻa. Pea naʻa ne hanga leva fekau ke tukuange. Ko ʻene taimi pē ko ē naʻe taʻofi ai ko ē naʻe ʻosi ai ko ē e malaʻia, ʻoku ne toe tafoki pē ia ʻo ne toe taʻofi e fānau ʻa ʻIsileli. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e fakatomala moʻoni ia, ē? Ko e fakatomala moʻoni ia, ʻoku hoko mai ia ʻi he taimi ʻoku tau ʻiloʻi ai kuo tau hanga fakalaveaʻi, ʻoku laveaʻi ʻe heʻetau angahala ʻa e loto ʻo e ʻOtua. Maumauʻi ʻene fono, pea maumauʻi e niʻihi kehe. Neongo pe ʻoku ʻilo ia ʻe ha taha pe ʻikai, ē? ʻA ia ko e fakatomala loi ia, pe ko e fakatomala eni ko ē ʻa Felo ia. ʻOku ʻikai ko e fakatomala moʻoni ia. Ka ʻoku lava pē ʻo solova. Ē? Ko e kolosi ko ē te ne tokoniʻi kinautolu, kitautolu. ʻOku ʻomai eni ko e Sone 16 veesi 8, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ē? Ko ia ia, he ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ia fakatupu pē ʻiate kitautolu e fakatomala. Pea ka haʻu ia te ne valoki ʻa māmani ʻi he angahala, pea ʻi he māʻoniʻoni, pea ʻi he fakamaau. ʻA ia ko e kelesi pē mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku fou mai hono Laumālie, ʻoku ne hanga valoki, ko e fakatomala moʻoni eni. ʻA eni ia. Ko Loma vahe 2 ʻoku ne ʻomai ai eni. Veesi 4. ʻOku ʻikai te ke ʻilo ko e angalelei ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ke tataki ai koe ki he fakatomala. Ē? Naʻa ku lau foki ʻanenai, ʻa ia ko e fakatomala ko ē ʻa Felo, ko e fakatomala ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Ē? Ko e lau pē. Ko ʻene ʻosi pē ko ē tuʻu ko ē malaʻia, toe taʻofi pē ʻe ia ia. ʻIkai ke fakatomala ia. ʻA ia ko eni ko e kelesi ko eni ʻomi leva ia, ʻi he talanoa ko ē he Saame 51 ʻa Tēvita. ʻOku ne hanga leva ʻo ʻomai, he ko e tangi eni ko ē ʻa Tēvita eni. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Tēvita, ko e ʻuhinga ko e nunuʻa. Ka ko e ʻuhinga pē, ko e uho e palopalema ia ko e meʻa mei he loto. ʻI he Saame 51 veesi 4, ko Tēvita eni. Naʻa ku fai angahala kiate koe, ʻio kiate koe pē kuo u fai ʻa e kovi ni ʻi ho ʻao. Fakahangatonu ʻe Tēvita ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e palopalema, ʻa ia ko e fakatomala eni ko ē ʻoku moʻoni eni pe ʻoku lau eni. Tuku pē muʻa ke u kiʻi hanga ʻo fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni pea mei he ngaahi lako kia Kalaisi. Ko e ofi ange ʻetau haʻu ko ē kia Kalaisi, ko e toe hā mahino, mo e toe ʻilonga lahi mai ia ʻa e kinohaʻa ʻi hotau ʻulungaanga. ʻA ia leva ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai ko e ongo fakatomala ʻe ua, ko Felo pea mo Tēvita. Ko e hā nai ia? Fakatomala nai he fakatomala pē ko ē ʻa Felo ʻuhinga pē ko e nunuʻa. He ʻoku ʻikai totonu ia ke pehē ko ʻetau fakatomala, ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ueʻi kitautolu. Pea ʻoku haʻu ia mei he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻetau anga pē ko ē naʻa tau maʻu e fakatomala ko ē ʻa Felo, ka tau hangē ko ē ko Tēvita. Mālō, ʻEletā. Mahalo. Mahalo ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui kuo mahino ʻaupito hono toe hanga fakaikiiki mai ʻa e kamata hono kinikini mai he Faifekau Tonga, pea ko eni kuo ke aʻu fakamaʻalaʻala mai ʻa e fakatomala ʻoku tonu ke tau maʻu, ke lava ke fakafoʻou ai ʻetau moʻui. Mālō ʻaupito. Sai, te tau aʻu mai eni ki he ʻaho Mōnite. ʻA ia ko e ʻaho Mōnite, ko e kaveinga pe ko e ʻulu e lēsoni ʻaho Mōnite, ko e fakatapui ʻo e ʻuluaki foha. Fakatapui ʻo e ʻuluaki foha. ʻE Faifekau Tonga Lomu, kātaki muʻa ka ke talanoa mai ange ki he fekau ke fakamavaheʻi ʻa e ʻuluaki fānau maʻa Sihova, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō. Vahe 13 ko ia, tohi ko ia ʻEkisotosi. Pea mo hono veesi ʻuluaki ki he 15, pea ʻoku ʻi ai ha faingamālie ke ke siosio hifo ai pea ke toki laulau eni. ʻA ia ko e lolotonga ko ia fakaʻauha ko ia, haʻu ko ia fononga mai ko ia ʻa e mate ko ia ʻi ʻIsipite. Ne fai ko ia ki he ngaahi foha lahi kotoa pē ko e ʻuluaki foha kotoa pē ʻo e fāmili ʻi ʻIsipite he taimi ko eni. Ne hanga ai he taʻataʻa ko ia e lami, ʻo maluʻi ai e ngaahi loto fale ko ia naʻe ʻi ai, ʻa ia naʻe ʻi ai pē ngaahi foha lahi pe ko e ʻuluaki foha. Ka naʻe hanga he taʻataʻa ʻo e lami ʻo fakamoʻui kinautolu. Pea tala mai he taimi ko eni ko ē naʻa nau ō mai ko ia ʻo hanga ko ē he ʻOtua ʻo fakatauʻatāinaʻi kinautolu pea mei ʻIsipite. Tala mai hili ko ē naʻa ne fakatauʻatāinaʻi kinautolu he ʻOtua. Pea talaange leva he ʻOtua kia Mōsese, fakatapui maʻaku ʻa e ʻuluaki fānau kotoa pē. Fānau kotoa pē. ʻA ia ʻoku fakaava ʻa e manava ʻi he fānau ko ia ʻa ʻIsileli, talaange he meʻa ʻoku ʻaʻaku ia. ʻA ia ko e ʻuluaki ʻuluaki foha pe ko e ʻuluaki fānau kotoa pē ʻi he kakai ʻIsileli ʻi he taimi ko eni, ko eni ʻa e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua pe ko ʻene kole ko ia kia Mōsese. Fakatapui ia maʻaku. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku ou fie hanga ʻo fehuʻi kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻa e lēsoni ko ē ʻi he efiafi ni. Does that mean that every firstborn has to be a pastor or has to be a prophet, pe ko e hā? Tā ko hono ʻuhinga nai e fakatapui ko eni, ʻoku ʻuhinga nai ko e tokotaha kotoa pē kuo pau ke fakatapui pe fakamavaheʻi, ko e tokotaha ko ia kuo pau pē ke pehē ke faifekau, pe ko e tokotaha ko ia, ʻuhinga he ko e maʻu ia Mahalo pē ʻikai. Ko e fakakaukau ka ʻoku pehē ni e fehuʻi. ʻOku kovi nai ke ngāue fakafaifekau pe ngāue fakaʻeletā ʻa e ʻuluaki foha kotoa pē? ʻOku ʻikai ke kovi. No. Ka ko e hā nai hono ʻuhinga eni? Ko hono ʻuhinga ko ia e fakatapui ki heni, ko e ʻuhinga, ko e kamata ia ko ia, ko e kamata ko ē fāmili. What is first and best belongs to God. Ko e meʻa ʻoku ʻuluaki mo muʻomuʻa, ke tau fakahā kiate kinautolu ʻa e ʻOtua. Mahalo pē ka te toki ʻi ai kapau ʻe ko e fānau pe aʻu pe toko fā pe toko nima. ʻUluaki, muʻomuʻa, tau hanga fakamuʻomuʻa ke fakaʻilo kiate kinautolu. Naʻe ʻi ai e ngāue lelei ʻa Sihova naʻe fai ki hotau kiʻi fāmili. Ko ʻeku tala atu ko eni, ko ʻeku hanga ia ʻo tōkaki kiate koe, ke ke ʻilo ʻoku hanga, ʻoku ʻi ai e ʻOtua moʻui, naʻa ne hanga fai hotau fakamoʻui. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e continuous ministry, ko hoʻo hokohoko ʻuhinga ko e hanga he ʻOtua fakamoʻui kimoutolu pea mei ʻIsipite. ʻA ia ko e foha lahi pe ko e fuofua manava pē, pe ko e fuofua fānau kotoa pē, ʻoku totonu ke ne hanga fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e fakamoʻui naʻe fai ʻe Sihova, ʻi he ʻaho, ʻi he laka atu pe ko e efiafi ko ia, naʻe haʻu ko ia ʻa e mate ko ia ʻi loto ʻIsipite. ʻA ia ko hono fakalea ʻoku pehē ni. Each firstborn was a living reminder of the night of Passover. ʻA ia ko hono fakamanatu mai heni, ko e tau hanga, ko e kelesi, kuo tau ʻosi aʻusia pe mātā tonu ai kimuʻa kitautolu. Ko e tau meʻa ʻoku fai, ko e tau hanga ʻo, ko e kamata pē ko ia e fānau, tau hanga tōkaki kiate kinautolu. Ko e lelei taha eni. This is the best. Te ke toki faʻiteliha koe hala fononga ki ai. Ka ko au kapau ko tautolu ko e mātuʻa ko pē. Ko e lelei taha eni. ʻOku tau hanga ʻo ke hape lelei taha. Ke tau hanga ʻo fakaʻilo ki ai ʻa Sihova. Ko e tau hanga ʻo ʻave ia ko ia kia Sihova. ʻA ia ko e tau hanga ʻo fakatapui ia pea maʻa e ʻOtua. Ke ʻilo pē he fānau, ko e tupu hake ko ia ke nau ʻilo pē ʻoku tau fakamuʻomuʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga pē eni, ke tau fakamuʻomuʻa pē ko e fānau. Fakamuʻomuʻa ʻi he taimi, fakamuʻomuʻa ʻi he paʻanga kātoa eni. Ko e ʻuhinga ko ia ke tau hanga ʻo fakamuʻomuʻa ʻa e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. Mahalo pē te tau hangē pē ko e kakai ʻIsileli. Taimi ʻe niʻihi, ko e pōpoaki ko eni ko e fakamuʻomuʻa, ʻoku ʻosi fanongo tautolu ai, mahalo ko e taʻu eni ʻe fiha tau tupu hake mo fanongo ki he fakamuʻomuʻa ko ia meʻa. Naʻe pehē pē kakai ʻo ʻIsileli. Ka ko e taimi ʻe niʻihi, ʻoku ʻalu ke ongo taʻeoli kiate kitautolu, ʻa e pehē mai ke fakamuʻomuʻa, ka kuo tau hā. Ngaahi tau ʻosi fanongo ai. Ka ko e fehuʻi, ʻoku tau fakamuʻomuʻa nai e ʻOtua ki heʻetau fānau? ʻIo, te lava pē ke tau fehuʻi ke fakatapui ko eni meʻa, te tau lava pē ke tau fehuʻi. ʻOku ke fie ngāue pē mai ki, ko e ʻuhinga eni ia ke hanga, ke te hanga fakamālohi. ʻIo, mahalo pē ko te fakatapui, ka ʻoku te hanga ʻo ʻoange ki ai e faingamālie fakamuʻomuʻa ki ai ʻa e ʻEiki, kimuʻa pea toki hoko atu ko ia ʻa e toenga ko ia e fānau. Mahalo ko ia pē ʻe ʻEletā, kae toki fakakano mai he faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau Tonga. ʻE tuku muʻa ke hoko atu ai pē ʻetau fehuʻi kia Faifekau Samson Lolo. Faifekau, kātaki talanoa mai angē ki he kupuʻi lea ko eni. Ke hoko ia ko e fakaʻilonga ʻi ho nima, pea mo e fakamanatu ki ho laʻe. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito ē. Tau toʻo foki eni mei he tohi ko ʻEkisoto vahe 13 veesi 16. Pea hoko ia ko e fakaʻilonga ki ho nima, mo e meʻa fakamanatu ki ho laʻe, he naʻe ʻomi ʻa kimautolu mei ʻIsipite ʻe Sihova ʻi he nima mālohi. Ko e tuʻutuʻuni foki pea ko e fekau ko eni, ko e fakahinohino eni ʻa e ʻOtua ia ko ē ki ʻIsileli, ʻi he context ko eni ko e he felāveʻi pea mo e kai mā taʻelēvani, pea mo hono fakatapui ko ia e ʻuluaki foha. Ē, firstborn. ʻA ia ko e nima, pea mo e laʻe, hūfanga he fakatapu, ē? Fakaʻilonga ʻi ho nima, pea mo e fakamanatu ʻi ho laʻe. ʻI muʻa ko eni foʻi laʻe, vahaʻa e ongo mata. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e ngāue, pea mo e fakakaukau, ē? ʻA ia ʻoku ne hanga ko e ʻata totonu eni ʻo e tui. Ka tuku pē ke u hanga ʻo ʻomai hono ʻuhinga, symbolic meaning, ē? ʻA ia ko e tui ʻi he laʻe, hūfanga he fakatapu, pea mo e ongo nima. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku tuʻu ʻi muʻa ko eni he vahaʻa hotau foʻi laʻe, pe ko e forehead, ʻa ia leva ko e fakakaukau. ʻA ia ko ʻetau fakakaukau ia, ko ʻetau tui ia, mo e meʻa kotoa pē taimi ʻoku hanga he Laumālie ʻo ueʻi kitautolu. ʻA ia ʻoku ʻi hē ia, fai tuʻutuʻuni pea mei ai. Pea ko hotau ongo nima leva, ʻoku ne hanga leva fakafofongaʻi mai leva e ngāue, ʻulungaanga, pea mo e talangofua, ē? ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku tau tui ko ē ki ai, tau fakakaukau ki ai, ko ia leva ʻoku ne hanga fakafuo ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau fakahoko. Tuʻu atu ki hangē ha kiʻi equation ko eni. ʻA ia ko e true faith, ko e tui moʻoni, ʻoku ʻikulu ia ki he meʻa ko ē ʻoku ou falala ki ai, pe ko e belief ʻi he foʻi meʻa fakaʻatamai, pea mo e nima, ē? ʻA ia ko e obedience, mo e ngāue. ʻOku tatau ia ki he living faith, ʻoku hanga fakalea ko e living faith, pe ko e tui ia ko ē ʻoku moʻui. ʻA ia he ko e tui kotoa pē ʻoku moʻui, kuo pau pē ke ne tākiekina ki he nunuʻa, ki he ngāue, ē? Ko hono fua, pe ko hono uho ʻona ia. Pehē ʻe Sēmisi vahe 2 veesi 17. ʻOku pehē foki ʻa e tui, kapau ʻoku ʻikai ʻi ai ʻa e ngaahi ngāue, ʻoku mate ia, pea ʻoku tuʻu taha pē ia. Ē? Ko e talangofua, ko e fua ia ʻo e tui. ʻOku ʻikai ke fakahaofi kitautolu ia ʻe he ngāue, ʻetau talangofua. Ka ʻoku iku maʻu pē ʻa e tui moʻoni ki he ngaahi ngāue ʻo e talangofua pea mo e fakafetaʻi. Ka ko ʻetau talangofua, ʻoku ne hanga fakamoʻoniʻi mai ko e nunuʻa ia pe ko e ola ʻetau tui. ʻI he ngaahi laka ko ē ʻa Kalaisi, peesi 61 ʻoku ʻomai eni. Ko e tokotaha muimui moʻoni ʻo Kalaisi, te ne fakahaaʻi ʻa ʻene mateaki ʻi heʻene talangofua. Ē? Tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻaki eni. Ko hono hanga eni ko hono apply eni ko ē ki heʻetau moʻui. Ko ʻete faitotonu ʻi he lea pea mo e ngāue. ʻA ia ʻoku ne hanga leva he foʻi laʻe, hūfanga pē he fakatapu, ka ngāueʻaki pē ia. ʻOku ne hanga leva ʻo fakamanatu kiate kitautolu, ke tau manatuʻi ʻa e folofola ko eni. Pe ko Teutalonome vahe 6 veesi 6 ki he 8. Ko e nima leva, ʻoku ne hanga leva ʻo fakamanatu kiate koe pea mo au, ke tau fai ʻa e finangalo ko ē ʻo e ʻOtua. Ē? ʻA ia pe ko ʻetau hanga ia ʻo fakahoʻata mai fakaʻaho ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai. ʻA e kiʻi fakatātā ko eni. Kapau te te pehē, ʻoku ou falala pe ʻoku ou tui ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tokonaki. Tokonaki mai ʻeku fiemaʻu, pe ko e pehē ko e sēniti pe ko e hā. Ko e tui moʻoni, te ne hanga fakahoʻata mai ia, te u hanga pē au ʻo fakafoki ʻeku vahe hongofulu. Neongo ai pē, kapau ʻoku taite e patiseti ia. ʻA ia, ʻoku ne ʻomai leva ia, ko e tui ia, ʻi heʻeku fakakaukau, ʻi heʻeku foʻi laʻe, hūfanga he fakatapu, pea mo hoku nima. Tuku fakaʻosi ʻaki e pehē ʻe he tokotaha ko eni. Faith on the forehead is belief. Faith in the hand is obedience. Real faith needs both. Ē? ʻA ia ko e tui ko ē ʻi he laʻe, hūfanga he fakatapu, ko ʻete falala ia. Ē? Ko e tui ko ē ʻi he nima, ko e talangofua ia. Ko e tui moʻoni, ʻoku ne fiemaʻu lōua ia. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē ʻoku fie ʻomai he ʻaho ko eni. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau Soni. Tali lelei e fehuʻi kuo ʻoatu, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe fihi, pea ʻoku mahino ʻaupito hono fakamatalaʻi. Ka te tau hiki ai pē ki he lēsoni ko ē ʻa Tūsite, pea tau fakafetaʻi pē ki he kau mai ʻEiki ʻa kimoua, ʻi hono vahevahe ʻetau lēsoni. Tuku muʻa ke tau hoko atu ki he ʻaho Tūsite. ʻA ia ko e kaveinga pe ko e ʻulu e lēsoni ʻaho Tūsite, ko e kolosi ʻi he Tahi Kulokula. Ko e kolosi ʻi he Tahi Kulokula. Ko eni kuo tau aʻu mai eni ki he Tahi Kulokula. ʻE Faifekau Tonga, kātaki muʻa ke kiʻi talanoa mai ange ki he tataki ʻe he ʻOtua e fānau ʻa ʻIsileli ʻi heʻenau hū atu mei ʻIsipite. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā. Ko e konga foki eni ʻa e fononga ko ia ʻa e kakai ʻIsileli, tau maʻuloto kotoa pē, ʻi he vahe 13 ʻo ʻEkisotosi, veesi 17 ki he 22. Ka te u lau atu e veesi 17. Pea ko eni, ʻi he tukuange ʻa e kakai ʻe Felo ke nau ʻalu, naʻe ʻikai tataki ʻa kinautolu ʻe he ʻOtua ʻi he hala ʻo e fonua ʻo e kau Filisitia. Neongo hono ofi ia, he naʻe pehē ʻe he ʻOtua, telia naʻa fakatomala e kakai, ʻi heʻenau mamata ki he tau, pea te nau foki ki ʻIsipite. Ko e ʻalu ai ki he, te toki lau kita ʻo aʻu ki he veesi 22 eni kae tuku hanga. Hanga he ʻOtua ʻo tataki kinautolu pea ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa pē. Hanga he ʻOtua ʻo tataki mai kinautolu ʻi he toafa he taʻu ʻe 40. ʻA ia kapau naʻa nau kolosi ʻi Filisitia, tala mai he meʻa na mei fakafuofua ē, mei ʻaho pē 10 ki he ʻaho 14. Ki he, ʻa ko e fuʻu takai mamaʻo moʻoni foʻi takai ko eni ko ia kapau ko e taʻu ko ia ʻe 40. ʻA e foʻi takai ko ia ʻi he haʻu ko ia he toafa. Ka ko e foʻi takai mamaʻo moʻoni. Ka ko e ʻuhinga ʻi Filisitia, tala mai lolotonga ia, ʻoku ʻi ai e tau ia naʻe hoko holo ia ʻi Filisitia. Pea tala mai, ko e meʻa ko ia ʻe hoko, ka mamata ki ai e kakai ʻo ʻIsileli, te nau manavahē foki kinautolu, pea te nau tafoki kinautolu, ke nau foki ki ʻIsipite. Pea ko e hā leva e ʻaonga e ngaahi ngāue naʻe fai ko ia ʻi lolotonga ko ia naʻe fai ko ē ʻe Mōsese he ʻOtua ʻi heʻenau ke fakaʻataʻataaʻi kinautolu, kapau ko nautolu pē ia ʻoku nau toe foki ki ʻIsipite. Ka tala mai heni, te nau manavahē kinautolu ka nau vakai ki he tau pea te nau tafoki kinautolu ki ai. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu heni lēsoni ke tau ako pea mei ai heni. ʻOku ʻikai ko e palopalema ia ʻi heni ko e tuʻunga ko eni ʻoku nau ʻi ai Filisitia ko e tau pe ko e. Ko e palopalema heni ko e palopalema fakalaumālie. ʻA ia ko e tuʻunga fakalaumālie e kakai ʻIsileli he taimi ko eni. Naʻe lava ʻo feingofua, manavahēngofua pea faingofua ko hono hanga ko ia ke nau ilifia. ʻA ia ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai, ʻoku ko e palopalema ia, naʻe ʻikai ʻoku teʻeki ʻi ai hanau fuʻu close relationship mo e ʻOtua. Hanau vā, ke ʻi ai hanau vā pea mo e ʻOtua ke nau mahinoʻi lelei ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku nau tauhi ki ai. Meʻapango pē ʻoku nau, ʻa ia naʻe hanga he ʻOtua ʻo tataki mai kinautolu, laka ange ke nau siosio he toafa, heʻikai ke nau tuʻu ai hanau hanu pe ko e hā. ʻI hanau ʻalu atu pē, pea nau sio ki he tau pea te nau foki. ʻA ia ko e palopalema ia, ʻoku ʻikai ko e environment. Pe ko e environment pe ko e ʻātakai ʻoku ʻi ai. ʻA ia ko e palopalema kiate kitautolu heni, ko e palopalema ko e tuʻunga fakalaumālie. ʻE ʻofeingofua pea ʻe fakafokingofua kitautolu ki ʻIsipite. Pe fakafoki ki he tuʻunga naʻa tau ʻi ai, kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai hatau vā pea mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku akoʻi kitautolu heni, ko e ʻuhinga naʻe tataki ai kinautolu ʻi he taʻu ʻe 40, ko hono ʻuhinga ke shape them spiritually, ke ʻai ʻo fakafuo kinautolu fakalaumālie. Ko e hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni, ko e hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ko e feituʻu, pe ko e lōloa ʻo e feituʻu, ʻo hoʻo fononga ʻoku fai. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ke fononga mo ia. Te u ʻomai hono fakapālangi ke mahino. It's not where you travel or how long would you travel. It's who you are traveling with. Ko hai ʻoku mo feʻao. Pe ʻaho ʻe 40, pe taʻu ʻe 40, pe ʻaho pē 10, pe ʻaho ʻe 14. Kapau pē naʻa nau fononga, nau ʻilo ʻa Kalaisi, ʻa ia ko ia ʻoku nau fononga. Tala mai heni he veesi, konga kimui e veesi. Naʻe ʻi ai e pou ʻao ʻi he ʻaho, pea pou afi ʻi he poʻuli. ʻI he ʻaho ke ne hanga ʻo maluʻi e kakai ʻo ʻIsileli. Yet, ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻe maʻu ha tui mālohi. Ke tau sio pē ki he mana, ʻi ai leva e vā ofi pea mo e ʻOtua. We have never experienced, teʻeki ke tau hanga tautolu ʻo aʻusia hatau vā pea mo e ʻOtua, ke tau ongoʻi ai. Fē pē ha feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Fē pē feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ko e hā e lōloa e taimi ʻetau fononga ai, mo e lotu ʻoku tau fai. He ko e palopalema lahi ia ʻo e Kalisitiane ʻi he ʻaho ni. Lau ko ia 2 Pita vahe 3. ʻE ʻi ai e kau manuki he kuonga fakaʻosi. Pea te nau pehē, ko fā koā, ʻa ia ko ʻenau hanga fehuʻia e taimi. Ko fā koā ʻa e toe foki mai hotau ʻEiki. ʻA e toe foki mai ko ia ʻa Kalaisi. ʻA ia ko ʻenau hanga fehuʻia ʻa e taimi. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ne fakaholomuiʻi ʻa e Kalisitiane he ʻaho ni. Ka ʻikai pē ko e environment, ko e taimi. ʻA ia ko e taimi, give up, ko e ʻuhinga fuʻu fuoloa teʻeki ke foki mai ʻa Kalaisi. But if you travel with God, kapau pē te ke fononga pē koe mo Kalaisi, ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ke ʻi ai. Tala mai, hangē pē ko e lau ko e meʻa, tala mai, hangē pē ia te fononga, te fiemālie, te hangē pē ʻoku te fononga pē kita ia ʻi hēvani. Tala mai, Kalaisi ʻi loto falelotu, Kalaisi ʻi tuʻa falelotu, Kalaisi ʻi Filisitia, Kalaisi ʻi he toafa, Kalaisi ʻi he taʻu ʻe 40, Kalaisi pē ia ʻi he ʻaho ʻe 10. ʻA ia ʻoku ne hanga leva mai kiate kitautolu. It's not a matter of the environment or the time. It's a matter of a spiritual relationship with God. Ko e ʻuhinga ki haʻo vā fekauʻaki pea mo e ʻOtua. Kapau naʻe ʻi ai ha vā fekauʻaki pehē ʻa e kakai ʻo ʻIsileli pea mo e ʻOtua, mahalo pē feʻunga pē ke nau kolosi pē nautolu ʻi Filisitia. They wouldn't want run back. Heʻikai ke nau lele foki. Ko e ʻuhinga he ko e hā, ʻosi tuʻu maʻu ʻenau tui ʻi he ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga kovi foki e tuʻunga fakalaumālie. ʻA ia ko tautolu he ʻaho ni, tau fakapapauʻi, naʻa ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tau ʻalu mo foki pe ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tau pehē holo ai. Vakai pē tau tuʻunga fakalaumālie. Ko e tuʻunga pē ko ʻetau vā pē pea mo e ʻEiki. Mālō ko ia pē ʻEletā, mālō. Mālō, mālō ʻaupito Faifekau, fakaʻofoʻofa ʻaupito e tānaki pea mo e tali ʻetau fehuʻi. Tau hoko atu ki he fehuʻi hoko, ʻoange kia Faifekau Samson Lolo. Talanoa mai ange Faifekau ki he taimi naʻe tuʻu hake ai ʻa Felo pea mo ʻene kau tau ʻo tulimui he fānau ʻa ʻIsileli, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō. Tuku pē ke fakalavelave atu ai, ʻoku toʻo eni mei he tohi ko e ʻEkisoto vahe 14 veesi 1 ki he 10. Lahi pē fanga kiʻi meʻa ʻoku ou fie toʻo mai heni, toki foki atu ʻo lau. Tuku pē ke u hanga pē ʻo ʻomai heni mo ʻomai ha lēsoni ke tau ako pē mei ai, he ngaahi veesi ko eni, ē. ʻA ia ko e veesi 1 pea mo e 2. ʻA ia ko e nau ʻalu atu eni ia, toki lau atu ia ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha, there is no way out. Ē? Ko e talanga leva, ko e taimi ʻoku tau aʻu ai ko ē ki ai, ko e ʻOtua, I am the way out. Ē? Taimi lahi ʻoku tau fepaki mo ha. He ko e veesi 1 mo e 2, ʻoku ʻatu moʻunga pea mei he Tahi Kulokula pea mei muʻa, ʻIsipite pea mei mui, mo e kau tau ko ē ʻa Felo. There is no way out. Ē? Ka ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai e meʻa ko ē naʻa tau lave ko ē ki ai he ʻuluaki, ki he tui. Ē, ko e tui ʻoku ʻuhinga ia ko ʻetau falala ki he ʻOtua, neongo ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e meʻa ki ai. Ko e dead end eni. There is no way out. Ē? ʻA ia ko e veesi 1 ia pea mo e 2. Taimi lahi ko e, ʻoku ʻikai ke faʻa make sense mahalo e ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ka ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia. ʻOku ʻikai ke ha meʻa faingataʻa ia ki he ʻOtua. Ē? Ko e veesi 3, hanga pē he ʻOtua ia, ʻoku ne ʻosi hanga pē ʻo ʻafioʻi ʻa e meʻa ko ē ʻe lea ʻaki ko ē ʻe Felo. He ko e pehē ko ē ʻe Felo ko ē ʻi he veesi 3, te nau fihia. Ē? Te nau fihia pea ʻoku punusia ko e lea ʻoku ngāueʻaki. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ko ē ʻoku sio ko ē ʻoku hanga he fili ʻo fakafihiaʻi kitautolu. Ko e palani ʻa e ʻOtua, ko e fili ke tāmateʻi kitautolu ai. Ko e palani ʻa e ʻOtua ai, ne liliu ʻe ia e palani ʻa e fili. Ne ʻosi ʻiloʻi pē ia. Naʻe lea ʻaki eni ʻe Felo. Te nau fihia ai. Te tau maʻu kinautolu ki ai. Tāmateʻi. Hanga he ʻOtua ʻo liliu e palani ko ia ke fakamoʻui. Ke fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke ʻohovale ʻOtua ia ʻi he fakakaukau pehē ko ē naʻe tēvolo kiate koe mo au. Kapau ko haʻo fili, ʻuhinga pē he ko e ʻuhinga ko ʻene fakakaukau ke tāmateʻi koe. ʻOua te ke tokanga ki ai. Pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ke tuku hifo koe. ʻOku teuteu he ʻOtua ia e palani ko ia ʻa e tēvolo ke hoko ia ko fakamoʻui. Ko e veesi 4. Pea te u ongoongolelei ai au ʻia Felo mo ʻene kau tau kotoa pē. Ē? ʻA ia leva ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni. Meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ʻoku ʻuhinga ke hanga he ʻOtua ʻo fakahā ai hono māfimafi. Taimi lahi ʻoku hanga he, mahalo ko e pole ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. ʻOku ʻikai ke hanga ko ē ʻo mahino kiate koe. Ka ʻoku hanga he ʻOtua ʻo feinga ke ne hanga fakahā ia ia ʻi ha founga ʻoku misiteli ia ki heʻetau fakakaukau. Wow, tau ʻohovale kitautolu ai. Mahalo pē ʻoku ke ʻi ai, pea mahalo pē ʻe vave ni pē haʻo fehangahangai mo ha dead end, but there is no way out. Ka ʻoku pehē he ʻOtua, I am your way out. Ko e veesi 5 ki hono 7. Toe hanga ʻe Felo ʻo fakatahatahaʻi mai ʻene kau tau, pea ne pehē, mani, ko e hā e meʻa naʻa tau hanga ʻo tukuange ʻa ʻIsileli, ē? Fakatahatahaʻi mai ʻene kau tau mo ʻene fanga hoosi mo ʻene ʻū saliote. ʻA ia leva ko e fakakaukau ʻoku ʻomai. Kapau leva ʻoku tulimui atu ho Felo kiate koe, it's because you left Egypt. He ko hono ʻuhinga pē, kapau ʻoku lolotonga tulimui atu ho fili he ʻaho ni kiate koe, he ko hono ʻuhinga pē he kuo fai he ʻOtua e meʻa lelei maʻau. Kuo hanga he ʻOtua ʻo fai ho fakatauʻatāinaʻi, ka ʻikai kuo hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi lahi koe. Kuo ke aʻusia e tāpuaki, pea kapau pē ʻoku tulimui atu ha Felo, ko e ʻuhinga pē he kuo hanga he ʻOtua ʻo fai e mana maʻau. Mateuteu koe ki ai. Mahalo pē ʻoku ke ʻi ai, ʻoku tulimui atu ʻa e kau Felo mo ʻene kau tau kiate koe. ʻOua te ke hohaʻa. ʻOua te ke ilifia, he ko hono ʻuhinga he kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e mana maʻau. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ke hangē ko e ongoʻi ko e fihia ai, mahalo pē ke ke ʻiloʻi ko ho taimi pe ko ho momeniti ia ʻo koe ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e mana ʻi ho tahi kulokula. Ka ʻoku ou tuli atu ʻa Felo kiate koe, ko e tahi kulokula mei muʻa pea moʻunga mei tafaʻaki, ʻoku ʻikai ke hanga ʻo ʻiloʻi naʻa ko e momeniti ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e mana ʻi ho tahi kulokula. Ko e veesi 8, pea naʻe fakafefeka ʻe Sihova e loto ʻo Felo ko e tuʻi ʻo ʻIsipite, pea naʻa ne tuli ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea naʻe ʻalu atu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mo e nima māʻolunga. Ē? ʻA ia ʻoku ne ʻomai heni ia heni, ko e ʻOtua heni, kuo aʻu ki ha tuʻunga kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange e meʻa ko ē naʻe holi kia Felo. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha ʻulutukua ʻiate ia. Mahalo pē, ko ho Felo, ʻoku loto fefeka. ʻOku ke fehangahangai mo ho ngaahi Felo, pe ʻoku tokotaha, pe ʻoku tokolahi, ho ngaahi Felo ʻi he siasi, pe ʻi he community, ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻai ke fakafefeka honau loto. Why? Ko e ʻuhinga he te ne hanga ʻo fakahoʻata ʻa ʻene palani. Ke ne hanga ʻo fakakakato. Heʻikai ke lava fakakakato e palani ʻa e ʻOtua kapau ʻe tukulolo. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua he taimi lahi ʻo ne hanga ʻo fakakakato pea fakahaaʻi, fakahāhā ʻene palani mo hono māfimafi he taimi ko ē ʻoku fakafefeka ai koe ʻa e kau Felo he ʻātakai ʻoku ke ʻi ai. Veesi ko ia hono 9. ʻO nau maʻu ʻa kinautolu ʻi heʻenau ʻapitanga ofi ki tahi, ʻi he potu ko Piheloti, ʻi he ʻao ʻo Peali Sefoni. Ka, ko e taimi pē ko ē ʻoku ke aʻu ai ki ha feituʻu ʻi hoʻo fonongaʻanga, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo koe pe fēfē, ke ke hanga ʻo solova palopalema ko ia, ke ke hao pē mei ai. ʻOua te ke hohaʻa. Ko e feituʻu pē ia ʻoku finangalo e ʻOtua ke ke ʻi ai. Ko e feituʻu ia te ne hanga ai ʻo akoʻi koe pea mo au ke ta falala kakato kiate ia. Mahalo pē ʻoku ta falala he fanga kiʻi meʻa iiki pē. Ka ko e mahalo ko e taimi ʻoku aʻu ai ki he ngaahi pole ʻoku lalahi. Pea ko eni. Ko e taimi naʻa ku aʻu atu ai ki ai, ko e toki taimi ia naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke faʻaki ange ki ai ʻa e falala ʻa ʻIsileli. Hangē pē eni ia ko ē ko kinautolu ʻoku fakahaofi moʻui. ʻOku ʻikai ke nau faʻa tali nautolu ia ki he tokotaha pau melemo, ke nau ʻalu he taimi ko ē ʻoku hohaʻa ai. Ko e taimi ko ē ʻoku meimei ʻosi ai, ko e taimi ʻoku nau toki ʻalu atu ʻo fakahaofi. He ko e hā? He kapau te nau puna atu he taimi ko ē ʻoku nau hohaʻa ai, te nau fakatoumate lōua. Pea taimi lahi ʻoku ʻave kitautolu ki he tuʻunga ko eni, ko e ʻuhinga pē ke toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahāhā ai ʻa hono māfimafi. Fakaʻosi ʻaki he veesi 10. Naʻa nau manavahē lahi pea tangi kalanga e fānau ʻa ʻIsileli kia Sihova. He ko e taimi ko ē naʻa nau sio ai ko ē ki he haʻu ko eni ko ē kau tau ko ē ʻa Felo. Taimi lahi, ʻoku hanga ʻe he tau ilifia ʻo fakangaloki, ʻo ne hanga ia ʻo poʻuli tuʻu ʻetau fakakaukau, pea mole mo ʻetau manatu. Mole mo ʻetau manatu ʻatautolu ki he kuohili, ki he mana mo e ngaahi lelei naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai maʻau pea mo au. Ka ko eni, ʻoku kei taimi pē ke tau tangi hake kiate ia. ʻOku kei taimi pē ke tau tangi hake kiate ia. Mahalo ko e fanga kiʻi fakakaukau pē mo e lēsoni ʻoku ou fie ʻomi, ʻi he taimi ko ē naʻe tuli atu ai ʻe Felo ʻa eni. Mahalo pē ʻoku kei ai, naʻa ko ho taimi eni hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā hono māfimafi ʻi ho tahi kulokula. Pea mo e kau Felo ʻoku tuli mui kiate koe. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Mālō ʻaupito, Faifekau. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito e fakakaukau kuo ke ʻomi kiate kitautolu he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku hoko pē ko e tāpuaki ki he kau ako lēsoni, tau kau fakataha ʻi he paenga ni he efiafi ni. Pea te tau hoko atu ai pē, Faifekau, ki he ongo Faifekau, ki he ʻaho Pulelulu. Pea tau kei kole pē Laumālie ʻEiki ke tōnia kimoua ʻi hono fakaʻosiʻosi atu ʻetau ako lēsoni ʻoku fakahoko he efiafi ni. Kaveinga e lēsoni ʻaho Pulelulu, ko e laka ki muʻa ʻi he tui. Laka ki muʻa ʻi he tui. Faifekau Tongalomo, kātaki fakamolemole ka ke kiʻi talanoa mai ange ki he hui ʻa Siosefa, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ʻoku ʻalu atu eni, ʻoku hangē ʻoku fakamāfana ʻetau toe ako, tau toe vakai ai. Talanoa ko eni kuo tau fanongo ai he taʻu lahi, ʻa e fononga ʻEkisoto, ʻa e fononga ko ē ʻa e kakai ʻIsileli he tohi ʻa ʻEkisotosi. Pea ko e hangē ʻoku toe māfana mavahe pē tautolu ia, ʻetau toe ʻohake pea tau ako ai he efiafi ni. Ka ko e hanga he konga ko eni e lēsoni, talamai laka atu ʻi he tui. Veesi 19 vahe 13, pea naʻe hikitanga ʻe Mōsese ʻa e hui ʻo Siosefa, ke ʻave he naʻa ne fakafuakavaʻi totonu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻo pehē: Ko e moʻoni ʻe ʻaʻahi ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, pea te mou hikitanga hoku hui ʻo ʻave mei heni mo kimoutolu. ʻA ia foki ko e talaʻofa eni, ko e lave eni ʻa Siosefa, kimuʻa ko ē ʻene mate, talamai pē, mate ko ē ʻa Siosefa, mate ʻene taʻu 110. Pea ko e hangē eni haʻane lea tuku ko ia ki he kakai ʻo ʻIsileli, lolotonga ʻenau ngāue pōpula. Siʻoku kakai, te pē, mou kātaki pē, kuo pau pē ke ʻaʻahi mai ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. Kuo pau pē ke haʻu e ʻOtua ke fai homou fakamoʻui. Pea te mou hiki fuʻu mo ʻeku hui pea mei heni. ʻA ia ko e lea ia ʻa Siosefa kimuʻa eni ia, hili eni ia mate ko ia ʻa Siosefa pea toki ʻalu hake ngaahi felo, pea ngalo ai ko ia ʻa Siosefa, pea nau hanga ai ko ē ʻo fakapōpulaʻi ko ia kakai ʻIsileli. Pea ʻoku talamai heni ʻi he konga ko eni ko e lea eni ʻa Siosefa, tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe 50, veesi 24 pea mo e 25. Pea naʻe pehē ʻe Siosefa ki hono ngaahi tokoua, te u mate au, pea ko e moʻoni, ʻe ʻaʻahi ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu ʻo ʻave kinautolu mei he fonua ni, ki he fonua naʻa ne fuakava ki ai kia ʻĒpalahame, mo ʻAisake, mo Sēkope. ʻA ia ko e tala eni, hanga ʻe Siosefa ʻo fakapapauʻi kiate kinautolu, ko e ʻOtua ʻoku nau tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku faitotonu. Tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai, e moʻui ko eni ʻoku tau ʻi ai. Kapau te tau maʻu e fakakaukau ko eni kiate kitautolu. If we live and knowing that God is a faithful, kapau ko ʻetau nofo ko eni pea tau ʻilo, ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku faitotonu. Heʻikai ke toe, ko e hā pē ʻetau meʻa ʻatautolu ʻoku fai, mahalo pē, ʻio, ʻe ʻi ai pē taimi te tau ongoʻi ʻoku ʻikai ke tau fiemālie, ongoʻi ʻoku taʻefiemālie ha meʻa. Ka ko ʻetau ʻilo ko ia ko e tuʻunga pē ia ʻe taha, te ne hanga ʻo ʻai koe ke ke tuʻu faitotonu, ke ke ʻai ke ke loto lahi ʻi ho fonongaʻanga ko e Kalisitiane. When you remember and know that God is faithful. ʻA ia ko e hanga ʻe Siosefa ʻo fakapapauʻi ki he kakai ʻo ʻIsileli, ko e ʻOtua ʻoku faitotonu pea kuo pau ke ne ʻaʻahi mai kiate kinautolu. Hangē ko e lave ko ia e meʻa. When we are unfaithful, God remains faithful, for he cannot deny himself. Taimi pē ko ē ʻoku tau taʻefaitotonu ai, ka mau nofo faitotonu pē ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga? He cannot deny himself. Heʻikai ke ne lava ia ʻo deny ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko hai ia? Ko ia ko e ʻofa. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. ʻIkai, ko e meʻa eni ʻoku ne hanga ko eni ʻo fakafoʻi kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau ʻi ai. Ko e ʻuhinga pē ko e, naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻuhinga pē ko e environment, ʻuhinga pē ko e taimi, ʻuhinga pē ko e kakai. Ka ko eni ʻoku ou hanga ʻo tala atu kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, kau ako lēsoni. The place and time, feituʻu ʻoku tau ʻi ai, pea mo e taimi lolotonga ʻoku tau ʻi ai, it does not define who God is. Ko e ʻuhinga pē ke tau vakai ko ia ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai, pea tau vakai ki he faingataʻa ʻa e ngāue ʻoku tau fai, pea te tau hanga leva ai ʻo define ko e ʻOtua ʻoku pehē. No. Meimei naʻe pehē ʻa e fakakaukau ko ia ʻa e kakai ʻIsileli. Never get bored of trusting God. ʻOua ʻe faifai ange, pea ʻi ai ha taimi te ke ongoʻi kuo taʻeoliʻia ai ʻi hoʻo falala ki he ʻEiki. Hangē pē ko e taimi ʻe niʻihi, tau foʻi ai he lotu, tau foʻi he ako Tohi Tapu, tau foʻi he fanongo ki he ako folofola. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke tau kei tui kitautolu ia ʻoku faitotonu e ʻOtua. Ko e ʻuhinga, te tau claim ia ʻoku faitotonu, te tau malanga ʻoku faitotonu e ʻOtua, but we live a life that doesn't show that we know that God is faithful. ʻOku tau moʻui ʻaki ʻe tautolu ia ʻa e faʻahinga moʻui ʻoku ʻikai ke tau tui kitautolu ʻoku faitotonu e ʻOtua. Kapau pē ʻoku ta nofo ko eni ʻoku ta tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ko eni ʻeta moʻui. We don't trust God enough that the happiness te tau maʻu ʻi he falala ko ia, ʻe maʻu e falala, ʻe maʻu e fiefia ko eni ko ē ʻi he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ʻe maʻu pē ia ʻi he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau falala tautolu ia ʻi he ʻOtua feʻunga ke pehē ko e ngaahi tuʻunga ko eni moʻui, mo e ngaahi fiefia ko eni ʻoku tau feʻao mo ia, ʻoku lava pē mo ia maʻu. Ko e taha ia e kiʻi lea ʻa e kiʻi kaungā tangata kiate au kimuʻa naʻa ne haʻu ki he lotu, pea ko ʻene kiʻi lea naʻa ku pehē ange ki ai, ʻoku anga fēfē ʻa hoʻo kei malava, ʻuhinga ʻoku ke haʻu feohi mo mautolu, mau fakafiefia ʻi he ngaahi tuʻunga ko eni. Ka ʻoku anga fēfē hoʻo kei maʻu ʻo e fie, hanga fēfē hoʻo taʻeoliʻia, pe ʻoku ke taʻeoliʻia, pea ko ʻene vahevahe kiate au e ʻaho ko ē naʻa ne talamai. Tonga, ke ʻoku ʻi ai e fiefia, ʻoku kehe fiefia ia ʻi he ʻEiki. ʻOku kehe fiefia ia ko eni. ʻOku ʻi ai pē hono fiefia mavahe ʻona. Pea ko e taha ia e ʻuhinga ʻoku te pehē ke te haʻu. Ko e fiefia ko eni ʻi he ʻOtua, ʻoku kehe pē ia. Ko ʻetau falala kakato, ʻoku malava pē ke tau fiefia ʻi he, maʻu e fiefia ko eni ʻoku tau fiefia ʻi māmani ʻi he ʻOtua. ʻEtau fiefia ko ia. Ka ko ʻetau falala, ʻoku faitotonu pē ʻOtua. Mahalo ko ia pē, ʻEletā, mālō. Mālō, mālō ʻaupito Faifekau Tongalomo hono tali e fehuʻi. Pea ʻoku ou tui ke te lava atu e tānaki atu ki ai, tau ʻosi fiemālie kotoa ki he tali kuo ʻomai. Ka tau hoko atu ki he fehuʻi hoko, ʻe ʻoange ai kia Faifekau Samisoni Lolo. ʻE Faifekau, kātaki talanoa mai ange ki he fakalotolahiʻi ʻe Mōsese ʻa e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻoku toʻo mai foki eni pea mei he tohi ko ʻEkisoto vahe 14, veesi 13 ki hono 31. Kātaki pē ke mou toki meʻa atu ʻo lau, ka ko e fakalotolahiʻi eni ʻe Mōsese e fānau ʻa ʻIsileli. Ka te u toʻo mai pē ngaahi fakakaukau pea mei ai. Veesi 13, ʻOua te mou manavahē, tuʻu fakalongolongo pē ʻo mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe Mōsese ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e kau sōtia ko eni ʻa Felo. He naʻe moʻoni pē ia. Ka naʻa ne hanga ʻo ui ʻa e fānau ko eni ʻa ʻIsileli ke nau tali fakafepakiʻi ʻaki ʻene tui. ʻO ʻikai ko e manavahē. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. Ko e fakamanatu ē kiate kinautolu ko ē ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi kinautolu ki he tuʻunga ko eni ʻoku nau ʻi ai, ke ne hanga ʻo tāmateʻi kinautolu ai, pe ke ne hanga ʻo tukuange kinautolu ai. ʻE fāmili, ko e taimi lahi ʻoku tau haʻu ʻo fepaki mo e faingataʻa. ʻOku tau hanga ʻo lave ki ai Faifekau. Pea mole kitautolu e tataki ʻa e ʻOtua ko ē he ʻaneafi. ʻOku lau ki ai e pene kaunanga ki ai, ko e meʻa pē ke naʻa kuo ngalo ʻiate kitautolu e tataki ʻa e ʻOtua he ʻaneafi. Ē? Ka ko e meʻa eni ʻoku hoko ko ē ki heʻetau manavahē. Hangē ʻoku ne hanga ia ʻo fakapolokaʻi kitautolu. Pe ʻoku ne hanga ʻo ʻai ke tau ilifia ke tau lele. Ka ko e tui moʻoni ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu. Ko e taimi lahi ʻoku fiemaʻu, ko e lea ko ē ʻa Mōsese, mou tuʻu fakalongolongo pē. Ka ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo ha meʻa, mahalo ʻoku sai ange ʻetau tuʻu fakalongo pē ʻo kūnima pē. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi kitautolu ki ha tuʻunga pehē ni. Tau fakakaukau ki he ʻaneafi. Meʻa ni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi kitautolu ki he tuʻunga ko eni ke tukuange kitautolu ai ke tau mate pē. ʻA ia ko e fakalotolahi eni ʻe Mōsese kinautolu. Ka kuo aʻu leva ki he tuʻunga ko eni, mou tuʻu fakalongo pē ā. Sai ange pē haʻamou tuʻu fakalongo pē ā, kae tau ʻa Sihova, mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova maʻau. Taimi lahi, ko e lahi taha e ngaahi meʻa fakalaumālie ia. Mahalo ko e meʻa pē eni ke ta fai. Tuku ʻeta ilifia, ka ta tuʻu maʻu pē ā fakalongolongo. Muimui pē ā. Muimui pē ā. ʻIkai ke ngata ai he veesi 14, ʻe tau ʻa Sihova maʻamoutolu, pea te mou fakalongo pē. Ko e veesi 13 talaange mamata. Ko eni, fiemaʻu ʻe tau ʻa Sihova maʻamoutolu, pea te mou fakalongo pē. Hanga leva ʻe Mōsese ko ʻene fakalotolahi eni. Toʻo leva ia e fokasi ko eni ko e fānau ʻIsileli, mei he fuʻu kautau ko eni ʻa ʻIsipite, ʻo ne hanga leva ʻo toʻo pē mei ai ki he ʻOtua, pe ko e, ki he ʻOtua Māfimafi. Ē? ʻOku ne hanga ʻo talaange kiate kinautolu, ko e tau ko eni, ʻoku ʻikai ko ha tau ia ʻamoutolu. ʻE tau ʻa Sihova ia maʻamoutolu, pea te mou fakalongo pē. Mahalo pē he taimi lahi, mahalo ʻoku tau ongoʻi tau ilifia, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā ʻetau mālohi. Pea mahalo ko e taimi totonu eni. ʻI ai ha meʻa ke ta fai, ta tuʻu pē ā taua kūnima pē. Manatuʻi ʻa e faifekau naʻa ne talanoa mai. Ko e founga foʻou ʻoku mau ngāueʻaki ʻe mautolu ia ʻi he ʻevangeliō. ʻIo, ko e hā faifekau? Faifekau ko eni naʻe tali kita ʻi Haʻapai. ʻOku mau foʻi mātuʻaki kūnima pē mautolu ia. Kae tuku pē ki he kakai ia ke haʻu. ʻA ia ko eni ia. ʻOku ʻikai ke tau toe fiemaʻu ha mālohi. Fiemaʻu pē ke tau tukulolo. Ko e fiemaʻu pē ke tau tukulolo ki he ʻOtua, kae tau ʻa Sihova pea maʻatautolu. ʻOku ou fakamanatu mai. ʻA ia ko e tau ko eni ʻoku tau fepaki ko ē pea mo ia, ko e sai taha ke ʻoua te tau feinga ʻiate kitautolu, ē? He ko e taimi ʻoku tau toki vaivai ai, ʻoku toki fakakakato ʻe he ʻOtua hono mālohi. 2 Kolinitō vahe 12 veesi 9, ʻoku lahi ʻānoa ʻeku tokoni maʻau. Ē, he ʻoku fakakakato hoku mālohi ʻi hoʻo vaivai. ʻIkai ke ngata ai ko e veesi 15, talaange ki ʻIsileli, ke nau ʻalu ki muʻa. Ko e tui moʻoni, ʻoku ʻikai ko e tangutu pē ia ʻo fakalongolongo, mo e ʻamanaki ke ʻuha, ka ko e tui moʻoni ʻo fakaongo ki he ʻOtua. Naʻe fekau ke nau ʻalu atu ki muʻa, ē? He ʻikai ke tau lava kitautolu ia ʻo ʻalu ʻi he hala ʻoku mōmoa, kae ʻoua leva kuo tau tuʻu ʻi he vai. He ʻikai ke tau lava maʻu e tāpuaki kae ʻoua leva kuo tau ʻalu ki muʻa. He ʻikai ke tau lava kitautolu ke tau fou he tāpuaki ʻa e ʻOtua, kae ʻoua leva kuo tau tuʻu he vai. Naʻe pehē e folofola ko eni, e fakalotolahi ko ē ʻa Mōsese ki he fānau ʻIsileli. He ko e tui kuo pau ke laka ki muʻa. ʻIkai ke ngata ai he veesi 21, pea naʻe mafao atu e nima ʻo Mōsese ki tahi. Pea naʻe pule ʻa Sihova ke foki ʻa e tahi mei he matangi, mo e mālohi mei he hahake. ʻI he pō ko ia ʻo ne ngaohi ʻa e tahi ke mōmoa. Kae ʻoua leva pē kuo tau step forward, tau tuʻu ʻi he meʻa ʻoku faingataʻa, kae toe hanga he ʻOtua ʻo fakakakato. ʻOku talanoa ki ai e kau pēteliake pea mo e kau palōfita he pene kaunanga, ko e kau tau mālohi ʻo ʻIsipite, ʻa ia naʻa nau fiefia ʻi he ʻamanaki ki he vete. Ko e vete, ko e meʻa koloa ko eni ko ē ʻa e fili ʻoku nau maʻu, koula mo e hā fua. Naʻa nau ʻamanaki ki ai, ka naʻe folofua kinautolu ʻe he ngaahi vai. Pea ko e tali ko ē ʻa ʻIsileli, ko e lotu. Pea naʻe mamata ʻa ʻIsileli ki he ngāue lahi ko ia ʻi he veesi 31. ʻA ia naʻe fai ʻe Sihova ki he kakai ʻIsipite, pea naʻe manavahē ʻa e kakai kia Sihova, ʻo tui kia Sihova mo ʻene tamaioʻeiki ko Mōsese. Ē? Liliu leva ʻenau ilifia leva ki he tui. Liliu leva mo ʻenau manavasiʻi ki he fakafetaʻi. Fāmili, ko hotau tahi kulokula kotoa pē, pea ko e mōmeniti eni ʻoku tau fehangahangai mo hotau tahi kulokula, ko e faingamālie ia ke hiki ai ʻetau manavahē ki he lotu. Ke hiki ai ʻetau manavahē ki he fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke finangalo pē ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamoʻui koe. ʻOku ne finangalo mai ʻOtua ke ne toe hanga ʻo fakafoki mai pea mo hoʻo falala kiate ia. Ne ʻikai ke mei mavaeua ʻa e tahi kulokula ia kapau naʻa nau tuʻu maʻu pē nautolu ia ke nau ʻalu ki muʻa. Ka naʻe mavaeua ia he taimi naʻa nau laka ai ki muʻa. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku faingataʻa, pole, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo koe pe ko e hā e meʻa ʻe hoko. Ka ʻoku ʻikai pē ke mahalo pē, naʻa ko ha platform ia ke hanga he ʻOtua ʻo fai e mana lahi taha pea maʻau ʻi he ʻaho ni. Mahalo kiʻi fakakaukau pē ʻo feʻomi ki he ʻaho Pulelulu, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, hono tali lelei e fehuʻi kuo ʻoatu. Pea te tau hiki leva ki he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻa ia ko e ʻaho fakaʻosi ia. Ko e kaveinga ʻaho Tuʻapulelulu, ko e hiva ʻa Mōsese mo Meliame. Ko e hiva ʻa Mōsese mo Meliame. Faifekau Tongalo, mou kātaki ke kiʻi talanoa mai ange ki he hiva ko ena ʻa Mōsese pea mo Meliame. Mālō. Mālō ʻaupito e, ʻoku ou tui ko e tau meni ke fakaʻosiʻosi pea ko e hangē ko e lēsoni kuo ne hanga ʻo lea mai kiate kitautolu e lēsoni he taimi ni. Hiva ko ia ʻa Mōsese pea mo Meliame, tohi ko ia ʻEkisoto 15 veesi 1 ki he 21. ʻA ia ko e ngaahi hiva ko eni ko e hiva ʻo e fakafetaʻi. Hili ange eni, hili ange eni e ngaahi ikuna kotoa pē taʻe faʻa laua, ikuna ko ia naʻe fai ko ia ʻe he ʻOtua ko ia ki he kakai ʻIsileli ʻi heʻenau fononga. Lave ko ia ki he Tahi Kulokula. ʻO ngaahi meʻa ia ʻoku fuʻu fakaofo taʻeʻamanekina ia ke hoko, ko hono ʻomai kinautolu. Ko hai ia, ʻa ia, ko e taʻu ʻe 400 e nofo ko ia, nofo pōpula ko ia ʻi ʻIsipite. Ko hai ia te ne tupu hake pea ne fakakaukau. Meʻa ni naʻe ʻikai pē ke toe lava ha taha ia ke ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu he taʻu ʻe 400 kuo hili. ʻA ia ko e taʻu ʻe 400 kuo hili. ʻA ia ko e ngaahi ikuna naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai kiate kinautolu. Pea ko e hiva ko eni, ko e hiva ʻo e ikuna. ʻI he ngaahi ngāue fakaofo ʻa Kalaisi kuo fai ki heʻenau moʻui. Taʻe faʻa laua, taʻeʻamanekina, fakaofo ʻa e ngāue ko ia ʻa Kalaisi. Ko e fakafetaʻi ko e fakafetaʻi ia ko ē ʻenau hiva. He ʻoku nau hiva pea nau hanga ai ʻo fakahikihikiʻi ai ko e ʻOtua naʻa ne fai honau fakamoʻui. Naʻa ne hanga ai ʻo fakamatalaʻi ai ʻa e mālohi ko ia ʻa e ʻOtua. Pea nau pehē, ʻoku ʻikai ha toe ʻOtua ka ko ia pē. ʻA ia ko e ngaahi hiva ko eni, ko e makatuʻu ia kiate kinautolu ki heʻenau pongipongi. ʻA ia ko ʻenau ngaahi, ko e hiva ʻo e ikuna, pe ko e songs of victory. ʻA ia ko e ngaahi ʻaho, ko ʻenau ngaahi aʻusia ia ʻo ʻenau moʻui. Kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ko e hā nai, ko kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, tonu pē ke tau, ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui, tonu pē ke tau fai ai e hiva fakafetaʻi ko eni. Ko e momeniti kotoa pē, ko e sekoni kotoa pē, ko e faingamālie ʻoku tau ako ai ki heʻene folofola, faingamālie ʻoku tau ui ai ki he ʻEiki. Our everyday victory should be a song of victory. Ko ʻetau ikuna kotoa pē ʻoku tau ikunaʻi mai ʻaneafi ki he ʻaho ni. Yes, we look forward for tomorrow. ʻI ʻapongipongi ʻoku tau look forward kotoa ke tau ʻi ai ʻaʻaku. Ka ko ʻetau aʻu ko ia ki ai, ko e ikuna pē ʻia Kalaisi. Ko e sekoni kotoa pē ʻoku tau ikunaʻi, ko e ikuna ʻia Kalaisi. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku tonu ke tau, ko e ngaahi ikuna ko eni, ʻoku tonu ke tau hanga pē ʻo, ko e hā nai, fehuʻi pē kiate kitautolu. Ko e hā nai e, ko e hā e song of victory have I sang? Pe ko e hā e hiva fakafetaʻi kuo u ʻohiva ʻaki ʻi he ʻaho kotoa pē. Pe ko u ʻā pē au ʻi he pongipongi, pe ko u maʻu pē au ko e faingamālie ke u ʻalu ki he lotu. ʻA ia ko ʻeku ʻā pē, ko te ʻā pē kita pongipongi ʻalu. Ko e ʻuhinga hono fakamanatu mai heni he hiva ko eni, ko e ʻuhinga kuo ikuna ʻa Kalaisi, hanga ʻe Kalaisi ʻo ikunaʻi mai e fuʻu fononga ko eni. God has won our battle. Kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, kuo ʻosi hanga ʻe Kalaisi ʻo ikunaʻi kitautolu ʻi he kolosi ko Kalevale. Ko e ʻuhinga e songs of victory, live as a person of victory. Nofo ko ʻetau nofo ko eni, tau moʻui ko eni, tau moʻui ko e ʻuhinga he kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo ikunaʻi ʻa Kalevale maʻa kitautolu. ʻA ia ʻoku pehē ʻetau meʻa, ko ʻetau ʻā mo e tuʻunga kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, tonu pē ke ʻi ai haʻatau kiʻi hiva fakafetaʻi. ʻO hangē ko eni ko e hiva ko eni ʻa Mōsese ko eni heni. Tau hiva fakafetaʻi, ko e ʻuhinga pē kuo ikuna ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Mahalo ko ia pē ʻEletā kiʻi tānaki. Mālō. Mālō ʻaupito Tonga, fakamālō atu he tānaki, pea mo e tali lelei mai e fehuʻi kuo ʻoatu. Pea tau hoko atu ai pē ki he faifekau ko Samisoni Lolo. Ke kiʻi talanoa mai ange faifekau, fekauʻaki pea mo e hiva ko ia ʻa Mōsese pea mo e Lami. Mālō. Mālō ʻaupito ʻIpo, tau mafu ki he fakaʻosi pea ko e ʻoku toʻo mai e fakakaukau ko eni mei he tohi ko ia Fakahā vahe 15 pea mei he veesi 2 ki he 4. Pea ne u mamata pea naʻe hangē ha tahi sioʻata ʻoku feofeohi mo e afi. Pea ko kinautolu kuo nau ikuna e manu fekai, mo hono fakatātā, mo hono fakaʻilonga, mo e lau ʻo hono hingoa, ʻoku nau tutuʻu ʻi he tahi sioʻata, kuo ʻiate kinautolu e ngaahi haʻape ʻo e ʻOtua. Pea nau hiva ʻaki ʻa e hiva ʻa Mōsese, ʻa Mōsese ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, mo e hiva ʻo e Lami ʻo nau pehē. Ko e hā e hiva ʻa Mōsese mo e Lami? Ko eni ia. ʻOku lahi mo fakaofo ʻa hoʻo ngaahi ngāue, ʻe ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi, ʻoku angatonu mo moʻoni ʻa ho ngaahi hala, ʻa koe ko e Tuʻi ʻo e kakai māʻoniʻoni. ʻUhinga ʻoku ʻomai eni e talanoa ko eni ia, ko e hiva ʻo e ikuna, a song of victory, ē? ʻI he Fuakava Motuʻa ko Mōsese, hiva ena ʻa Mōsese naʻa nau hiva ʻi he mana fakaofo ʻa e ʻOtua hono fakaofi ʻa ʻIsileli ko eni ko ē pea mei ʻIsipite, haʻu ko eni e Tahi Kulokula. ʻI he tohi Fakahā, ko e kakai ena ʻa e ʻOtua kuo nau ikuna mei he angahala, ikuna meia Sētane, ikuna pea mei he fakatanga, pea nau toe hiva pē, nau toe hiva pē. Hangē pē ko e ikuna ko ē ʻa Mōsese, ko ʻenau hiva ko eni ko ē ʻi hono fakahaofi kinautolu pea mei ʻIsipite pea mo Felo. Ko e hiva ko eni, ko hono fakahaofi ia kitautolu pea mei ʻIsipite fakalaumālie, pea mei he angahala pea mo Pāpilone ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻA ia ko e hiva ʻo e ikuna, song of victory. Ko e hiva ʻo e fakafetaʻi ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. ʻOku angatonu mo moʻoni ʻa hoʻo ngaahi hala. Ē? ʻA ia ko e hiva ena kinautolu kuo huhuʻi. ʻUhinga ki he ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua, ko ʻene fakamaau ʻoku moʻoni mo angatonu, ʻoku taau ia ke fai ki ai e lotu. ʻOku talanoa e pene ʻa e kaunanga ʻi he Great Controversy, peesi 648, ne ʻomai ai eni. Ko e hiva ʻa Mōsese, ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e aʻusia ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga kotoa pē. Ko e hiva ʻa e Lami, ko e talanoa ia ʻo e huhuʻi. Ko e talanoa ia ʻo e huhuʻi ko ē ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai. ʻIkai ke ngata ai, a song for the overcomers. ʻO nautolu kuo nau ikuna. Ikuna nai he hā? ʻI he taʻataʻa pē ʻo e Lami. Ko e veesi 2 ʻoku pehē, ikuna e manu fekai mo hono fakatātā mo hono fakaʻilonga mo e lau ʻo hono hingoa. ʻA ia ko nautolu eni he kuonga fakaʻosi, naʻe ʻikai ke nau tō ʻi he ngaahi kākā mo e fakatauele ko eni ko ē, pea naʻe ʻikai ke nau compromise. Ke veiveiua ʻenau tuʻu, toe vaeua ʻenau tui. ʻA ia ʻoku toki talanoa atu ko ia ko ē ki he veesi 12 he konga ko ē kimui. Ko kinautolu eni, kuo nau fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, mo maʻu e tui ko ia kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e hiva ko ē ʻa e Lami, ʻoku ʻikai kiate kinautolu ia ʻoku nau fiemālie. Ka ko kinautolu ʻoku nau tukupā, ʻoku nau tukulolo kakato. ʻOku hiva ia ʻe kinautolu, kuo nau kātekina e faingataʻa. ʻIo, nau fou ai, ka naʻa nau kei faitotonu pē. ʻOku ʻikai ke ngata foki ai, ko e hiva ko eni ko ē ʻa Mōsese mo e Lami, ko e hiva ia ki he puleʻanga kotoa pē. ʻI he veesi 4, ʻe haʻu ʻo hū ʻi ho ʻao ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. ʻA ia ko e vīsone pea mo e misiona ʻa e ʻOtua eni. ʻEne moʻoni ʻe ʻalu ia ʻo aʻu ki māmani kotoa pē. ʻI he fakaʻosinga ʻo taimi, ʻe puleʻanga kotoa pē te nau hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku māʻoniʻoni ʻa e fai fakamaau ko eni ʻa e ʻOtua. Ne hanga ʻo ʻomai ʻo fakamāʻopoʻopo mai ko ē ki he kau ʻāngelo ʻe toko tolu. Tuku mai ke fakaʻosi ʻaki pē eni. ʻA ia ko hono fakahaofi, ko hono fakamoʻui ko ē, nautolu ʻe fakamoʻui, ʻoku ne timani e hiva. He ʻikai ke kei fakalongolongo ai pē ʻa kinautolu ko eni ko ē kuo fakahanga ʻe he ʻOtua fai e fakamoʻui. ʻIo, ko e hiva ʻa Mōsese naʻe hiva ia ʻi he Tahi Kulokula. Ko e hiva ʻa e Lami, ʻe hiva ia ʻi he Tahi Sioʻata. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku fie ʻomai ʻi he fakakaukau ko eni. Ko e pole, te ke kau nai he hiva ko ia, te u kau nai he hiva ko ia. ʻOku hanga ʻe Kalaisi ʻo ʻomi hoʻo faingamālie mo hoku faingamālie. Mālō ʻaupito Tasi. Mālō, mālō Faifekau, ʻoku tau fakaʻamu kātoa pē ke tau kau he hiva ko ē ha ʻaho ʻe hoko mai hotau ʻEiki. Fakamālō lahi atu ki hono tali lelei ʻetau fehuʻi, pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻetau ako lēsoni he efiafi ni, ʻa ia ko hono fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni, pea ʻoku ou ʻoange pē faingamālie kia Faifekau Tonga Lomu, ke ne hanga pē muʻa ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni, pea ka hili pē fakamāʻopoʻopo ʻa Tonga Lomu, kole atu pē Faifekau Samisoni Nolo, ke ke toki fakaʻosi mai pē haʻatau lotu. Mālō. Mālō ʻaupito, tau fanongo eni he lēsoni ʻi he lelei ʻa e ʻOtua. Ngaahi fakaofo ʻa e ʻOtua, tau mātā he fuʻu talanoa mahuʻinga lava ai ke tau ako ʻetau moʻui pea mei. Tau nofo ko eni, kapau ko ʻetau ako ko eni e lēsoni pea mo ʻetau fanongo ko eni ki he lēsoni, pea tau fakapapauʻi ʻoku tau tui ki he meʻa ko eni ko ia, ʻa eni ko ē naʻa tau fanongo mo ia ki he lēsoni pea mo e folofola pea mo e tataki ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻIsileli. Ko e ʻOtua tatau pē eni ko ia, ko ia naʻa ne hanga ʻo fakamoʻui ko ia ʻa e kakai ʻIsileli mo ʻomai kinautolu pea mei ʻIsipite, pea mo ʻoange ʻa e ngaahi talaʻofa ko ia kiate kinautolu. Ko e ʻOtua tatau pē ia, ʻa eni ko ia ʻoku tau lotu ki ai ʻi he ʻaho ni. Kapau pē te tau tui ki ai, ko e ʻOtua tatau pē ia, ʻoku naʻa nau fai e ngaahi ngāue fakaofo. ʻA eni ko ia ko ē ʻoku tau mātā tonu, ʻoku tau fanongo ki ai heni, he hono tataki haʻu ʻalu ʻi he Tahi Kulokula. Kapau kuo ne hanga fai e ngāue ko eni pea maʻa e kakai ʻIsileli, peseti ʻe 100 ʻeku tui fakapapau te ne lava fai ia maʻa koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. He ko e ʻOtua pē naʻa ne fai ia ko ē ki he kakai ʻIsileli he taimi ko ia. Ko e ʻOtua pē ia ʻoku tau lotu ki ai he ʻaho ni. Ko e ʻOtua pē ia ʻoku ne tau hū ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko eni, fakamāʻopoʻopo ʻaki ai pē konga ko eni. Tau veesi tefito. ʻEkisoto vahe 14, veesi 13 mo e 14. Pehē ʻe Mōsese ki he kakai, ʻOua te mou manavahē, tuʻu fakalongolongo pē, ʻo mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova, ʻa ia te ne fakahā kiate kimoutolu he ʻaho ni. He ko e kakai ʻIsipite ko ia kuo mou mamata ki ai ʻi he ʻaho ni. Ngaahi faingataʻa mo e ngaahi pole ko ia, ngaahi fakatanga ko ia ʻoku hoko kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni. ʻE ʻikai te mou toe mamata ki ai ʻo laukuonga. Veesi 14, ʻe tau ʻa Sihova maʻamoutolu, pea te mou fakalongo pē. Ko ia pē, ʻEletā, mālō. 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 Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mālō atu ʻEiki, ʻuhinga ko e ako kuo mau fakahoko he houa ko eni. Ko e lotu pē ʻEiki ke tāpuekina hoʻo folofola pea mo e ako kuo fakahoko. Tāpuekina ʻEletā, kae ʻumaʻā e faifekau ʻEiki. Nautolu kotoa pē kau fanongo, meʻa mai he ope ʻEiki. Ko e ngata ʻEiki e meʻa ʻoku mau malava. Tuku ke fakatoki fakaaʻu atu ia ho Laumālie ʻEiki. ʻO fakamālō pē ka ko e pole ʻoku ne ʻomi kiate kimautolu he ako kuo mau fakahoko ʻEiki. Ko fē ʻoku mau ʻi ai? Ko e Tahi Kulokula kotoa pē ʻoku mau fehangahangai pea mo ia, ko e faingamālie ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e mana lahi taha ki heʻemau moʻui. Ko e felo kotoa pē ʻoku tuli kiate kimautolu ʻEiki, ʻoku hanga ʻe he ʻAfiona ʻo meʻangāue ʻaki ia ke fakahā ai ho māfimafi. Tuku pē ʻEiki ke mau talangofua, hangē ko Mōsese mo ʻĒlone. Ko e folofola kotoa pē naʻa ke tala kiate kinaua, ko ia kotoa pē naʻa na hanga ʻo fakahoko. Tuku haʻamau tāpuaki he houa ko eni ʻEiki, fakafoki atu pē lāngilangi ke kei haʻau tokotaha pē ia, ko koe tokotaha pē ia ʻoku taau ke fai hono fakafetaʻia. Mau kole kotoa eni ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu haʻamo ʻaloʻofa ʻi hoʻo ʻEiki fanongo, ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō atu ai pē Faifekau Samisoni Lolo, kae ʻumaʻā Faifekau Tonga, ʻi he faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai, pea ʻumaʻā kinautolu kotoa pē tau kau fakataha ʻi he paenga ni, ʻoua naʻa ngalo, ʻe toe hoko atu pē polokalama ni he uike kahaʻu. Mālō.